Nisekhona. Hayi. Ndiya natezo yakho jonga wathi ndiyavana. Ndithe kunye. Uthe uthixo insindiso uyiqale and ayizokwenziwa ngumuntu namlo ngeke ngikwazi basayilungisa. Bazalwane, insindiso yona ngale such that no man of flesh and blood ongaphinda hlaziye insindiso izawufuna uqobo lwakhe uthixo but asebenze ngabantu bakhe abatheni abahliziyo zitheni zivuma. Mina ndiva ndithi uthi uqale into entsha, lento intsha luhlaziyo lwegospel yobukumkani ebeseyifile ebikuyakhona ngaphambili. Oba ubhengu ongito oqheliza uduma bayishume legospel yobukumkani bamka emveni kwabo bacela umlilo. Ngoku uthixo uyawuvusa. Uvusa ngabani? Ngathi andifuni bangcwele nindive kakubi kongathi yeke benizo yenye Nyabona apha andi-testify ngam ndibeka ezinye nyalibangcwele apha ndinibonisa inhliziyo kaThixo, iwill kaThixo nenjongo yakhe ngebandla lakhe ngoku okokuthi akazusebenzisa abantu enibabona benezigalo, akazusebenza ngomfaneleko wangaphandle because abantu bomfaneleko babe ngothixo ebantwini bathatha iglory kaThixo baphakanyiswa ngabantu banamakhwapha. Ngoku andixoxa bangcwele iyaprofile kuthiwa umuntu uzobe besetywaleni mangenza cala amadoda lese ngamshika ebesetywaleni nimaze engcwele nyani asindiswe namhlanje ngomso uvusa isidumbu. Andixoxa bangcwele ndithi ngoku uthixo udikwe finish yi-pride yabantu abacinga uba uthixo usebenzisa isikolo. Bonke abantu abafundileyo phansi bonke bambala abathe abamphakamela uthixo bakuba nento zikathixo nemfundo. Ngoku uthixo uzovusa ononentithe. Uthi omnye umfana xa ibiza kuthiwe ngamatye. Njengoba kuthiwe uzoqangaza amatye, uthi lo mfana uthe uthixo amatye ngabantu basezitrateni endibabona be-useless, ngamanxila, ngabantu abathengisa ngemizimba, ngamatye bazofana thenga nge-1,000 bahlole ngamandla kaMoya Oyingcwele nibe nidlento ejavujavu. Le nto ndithi yinto enzekayo ngoku. Uba ndingamadoda anesuti ezikhanyayo nesihlangu esixoshe phambili ngathi zobulala umthuzi zizomgwaza. Iphelile iface yabantu besihlangu ezide ofika phambili umwangazi yakhongozela. Iphelile into yoba umuntu onemessage makaze nge-Range Rover. Umuntu uzoza ngehashi ehlashini anginike imessage. Omnye esengenanto onxiba enxibe i-overall afuna khule overall nje kuvele ilamba ngapha ehla umoya Oyingcwele because nina niyanganibala ngumphandle najonga abantu ngokomphandle nesikolo nafaka zonke boka abakhenkezi banemali kwiingxowa zecawe na job ingoma zecawe nenzo treasure abantu abafundileyo belala na wonke umuntu olapha phandle. Onijonga isikolo nifunda ukhomisha kamnandi uba ngaba awukuthetha amasilungu ngathi awunoma nemessage ya mayikolo isikolo kolo ndimthule into engayazi njalo mangcwele yazi amaXhosa sendiwasizele njalo mangcwele khona imistry diniphi imistry ilanguage oyisebenzisayo xa uthandaza
i-anointing yakho ikuyo. Ngenxa yo-entice abantu, amaXhosa xa ekukamera yakhe ethandaza, uthandaza ngesixhosa, a-entice abantu akhumshe. Le language ukhumsha ngayo ayazane privacy yakho uthandaza. Ayimishwe ndithetha kuyo. Andisho bashumayela ngesixhosa nabelungu, but if ukhona umuntu ongakhuphela from Xhosa to English, don't preach in a language ongathandazanga ngayo. Hey, mfihlelo nito mama ndo anifundanga bathi ngishoma ngesixhosa ngifundanga. Get me to kwezandazo Limpopo. I speak English like no one. I can prat, I can speak English. Ngiyabona ngihumaka ngimsuthu wazo kisukulu sabasuthu mina sathika sakushosha kama kona aswahlobo mzana mboyisithi ayixoxe mangcona manje le service ngigqiba cause nasivalile ndithi lo mfana mngcona bona ubelinxeleza ntoni uThixo udinwe yipride yabagcotshwa abaphakamela abantu bakaThixo ngantoni ngogcobo lwakaThixo babe ngoThixo uthi ngawuvusa odelekile inonethi ezinamagama sihambe sizula noxesha ningasedele bafana basilale lithi hayi mina angeke ngifuna ukugcobana manje liyonke yandililwe ngaphezulu kwakho yo Thixo siyavala ukuvala ungamnexhala nisihamba nami ndithi uYesu eGadara kwenza kantoni pha amadimoni ngela xesha ayilawulwa nguSathana ne ewalawula kukhona abantu bephilisa but bengaphilisi ngomoya kaThixo baphilisa bevumisa ngalo wafika uYesu nomoya ngcwele mamela abantu nithi ngabaprofeti bebesebenza nje ngexesha laseGadara before Christ. Zonke false prophets banizincoma zisebenza okukwela xesha uKristu engekafika eGadara kuphiliswa pha kuvunyiswa wafika uYesu. Niyaba nam kwincwadi yezenzo chapter 16 phaya igqirhakazi pha lalinenkosi zalo livumisa lamadoda enetasi ezinkulu livumisa igqirhakazi khalela imali ezinkulu igqirhakazi liyavumisa amadoda phela ingqondo wafika uPaul pha elagqirhakazi lisavumisa ngoba uPaul ndawusuka ndithile lento yakho phuma ithemoni alaba amadoda ayisebenza ngolhlobo lamadoda enthi ngabaprofeti belixesha baxokayo mamelana uPaul wayengasengo Kristu ngoba niyandeba bangani ndithi yezwe ngoKristu qala wayiphinde uPaul singo Paul belixesha thi ngexesha benilahlekiswe ngabaprofeti nabapostolo boqoqi bephilisa kwangazo bevumisa mamelake ukhona i-demons zosuko lokaSathane khona i-demons zosuko lokaThixo. How? Zi-demons ezibeza operator emhlabeni before Christ zimbumisa ubani uSathane. Lama demoni ebewakhupha uKristu kuphila abantu kusizwa abantu in numbers yayizi demons zokuzukisa abantu uThixo. Nisekhona? uPaul ufika elagqirhakazi kuzukiswa amakhosi wakhe ezukisa wona uSathane edumile kuthiwa ukho umuntu onyanga njengaye napha ku chapter 8 kuthiwa umnyango omkhulu kuthiwa nguSimon ne bana umnyango omkhulu gqirha omkhulu bani ya who's busy
kufika igospel elililo alikhawulezi, uqala ulahlekiso. Xa ulahlekiso beba abantu bayigqibile ikingdom kaThixo, avusa into entsha uThixo. Ndiphethe ukugabula ngokuyagoduka. Jongani, anikaqapheli ngondithethayo kunabantu ebebekuthiwa kwakuhlaseleka isikolo kubizwe bona, bebesebenza kwangamademoni. La aphumeleyo ngoku basho bancane, because i-demons ezikhutshwe ngoku zezosuka lukaThixo. Sibona? And nabantu abazokhupha i-demons abazofuna ukuphakanyiswa bona. There are many children apha ngongoni la abantwana bethi nansatan ufuke ndinje apha elalini ngomkhoyo kule vuka eziveki bangcwele bekufika abantu apha ekhaya bezozi testimonies andikanga ezindibalisele le lali le iyangazi imizengele kuyo kuphiliswa abantwana belula ndabe ngamisa abantu. Jongani, umbona kanjani umuntu othunywe nguThixo kwakwenzeka ummangaliso akahaleli kuvela igama lakhe, uThixo angaziwa ngalomqondiso. Bathi nabemdelela uThixo, babona uThixo esenza imimangaliso, bamzukise uThixo ngalonke. Then ke ngoku sikolo didi ngoku lokuba ezi demons uzawuphela u-2022 ndiyanixelela amabandla amaninzi azawushiywa ngabantu. Amabandla amaninzi unless abazalwana they repent. Into ezawunceda abazalwana yi-repentance, because abazukwazi ngoba esindisiwe ukumelana ne-demons ezikhutshwe ngoku zokuzukisa abantu uThixo. uThixo akazofuna ukuzukiswa nge-demons ngumuntu ongekho kukumkani mani bukaThixo. Sibona ngani le nhlekelo izayo izokwenza abantu ebephakamile bazobuza uba Madikiza senzeni. Zothi mna kuqukani ngizothe bisasa kuqukani thina kuqukani zana manzi ngathi thina mangani kuqukani jongani manivale dikawuthe ngoku i-demons ze-false apostles ngexesha lazo bezizulisa abantu ubukumkani obumnyama. Ndithi ngoku uThixo has released amandla amatsha okudila ne-demons ezawuzulisa abantu uThixo qha. And yinto ezobona uba ibandla liphinde liziqokelele lihlaziyeke, idip ibe right. Idip ibe njani? Right. Before ndizapha wathi apha edipini moyincwele ikhala lokuqala abangena ecaweni abantu bangena abantu benezono baphume zininzi. Ungena umuntu enezonwana yemangcwele azidliwa ngaphakathi. Ubona bakhona specialist uzofuza wazidliwa kanje manje ofuna ungaqonda. So idip ayinantoni ngamanzi, ayina chemical. Bangena nezona baphume nazo. Ikhalane ungena nalo uphume nalo. Eloqala ikhalane lelesona. Wathi uThixo elesibini ikhalane zizifo. Kuyagulwa esicaweni. Kwezinye icawe kukuza iambulance. Ize we bafike too much. Xa umuntu ephatha amadimoni ba, hey come. There's an emergency ecaweni. Why? There's no Holy Spirit. Lo muntu emafofonyana ubizwa ambulance. Abantu bakhumshileyo.
ecaweni kuziambulance kuzolandwa abantwana abanamademon baswaphi esibhedlela. Why? There is no Holy Spirit in the church. It's only water, insindiso engenamandla. Washo uThixo kusho Madikiza wathi lesibili khalani hey zizifo endimele baziphiliswa ngegama likaBani. Ulibiza uncama igama likaYesu ungekho bukumkanini, ungekho bungcweleni. Yabona lento ebungcwele engafunwayo akukho kwacawe ngoku ezawumelana namadimoni. Ubungcwele ingeyo language locawa. Njengoba lento yobungcwele ibingathi into elambisayo, bazawulamba west abangafuni ubungcwele, abafuna ubungcwele bazawutyeba mo. Vice versa. Kaloku xa ushumela holiness ubulamba ndithi xa ungayishumeli uhlutha. Siyajika izinto yeke mntana, izinto zijikile kuzawulamba aba babehlutha, kuhluthe aba bebelamba, because it's a must. Ubungcwele asikwazi simikumisa ubukumkani bukaThixo singashumayeli kungaphilwa impilo engcwele kabazalwana. Ayikho indlela abangcwele. You either you will take it or you leave it. Jona ukona ukaSathane uthabathe xana bozo uthatha kokhwela cash ngopholiti kaThixo uzothatha ngabonga thola ngabonga. Elesithathu khalani, elesono loqala, elezifo, elesithathu kwathiwa yi-pride, status kubefundisi sokufuna imali zabantu bengabakhathaleli inhlalo yabo as long befumana ubutyebi. Izimvu zikaThixo abazihoyanga, bafuna uboya bazo, bafuna ubisi lwazo, kodwa not zona. Ezinebhula asikhathalelo ezilobefuna ntoni ubisi. Wathi uThixo intshumayelo ezinjalo uzoziphelisa tu. Wathi nansi intshumayelo ezawunceda ibandla inye qha. Yephi ile LPU, love one another. Yibani nothando. LPU phala phansi nansi intshumayelo efuna uThixo nokungayaphi. Uthe uThixo inye intshumayelo ezawunceda ibandla ngoku yi-LPU. What is LPU? L for love of God, P for peace of Jesus Christ, U for the unifying Holy Spirit. Kumele uba umntu othandazayo oshumayelayo athi enze sure ezinto zontathu zikho kuye: unothando, unoxolo, unobunye. Seven. All right. Hayi ebhoti lokubona ngathi ondwala ayo ne 10 minutes ebhoti. Ndiqanze ngavani. Bazalwane, dineshiyana lento. Nabona umzalwane. Nabona umzalwane. Nabona umzalwane clean. Ndiyathandeka bangcwa. Yibani nje. Kodwa uyifish manje yakuhle yena kodwa unika ifish aya ufish yazi ifish yazi ifish yazi ifish hey lo muntu sithothi lo bafaka ifish kwethu sokubala ke ifish uyayazi nawe ifish xa seyino ifish uyahlabelela uyashumayela utsho kamnandi ngetongues kodwa ifish hayi sinje abangcwele sinje andisikhuphi sevana ithi iBhayibhile uba sithe sinasono siyasikhohlisa inyaniso ayikho kuthi
Ukhona ubra umzana lo sesengamenzanga phansi umthanzi. Lebangcono ungcono umuntu nje. Lo ungcole ngaphandle, ungcole nangaphakathi. Amen. Ungcono abangcwele. Yingozi umuntu okhangela ngathi, hey, ugenuine abe ekhohlakele. So, ngabantu aba ungcole ngaphandle nangaphakathi. Enziwa apha ulityelwe. Ndiyamthanda lo. Abantu abamjoni abamhoyi kuba apha ngaphandle akajampisi akatsalisi imehlo kodwa ngaphakathi. Ndiyamthanda lo brother lo. Yabona apha ecaweni baninzi obrother banje. Yona ngomngcono. You know apha ecaweni kujonga ntoni amakhaya. Ecaweni ayakujonga amakhaya. Which means xa ujonga ngekhaya lakho ufana nomuntu abamenza ongcole ngaphandle because babona ikhaya uphuma kulo kathi ngaphakathi. Niphoswe zinto ezimnandi because ngumntwana wehlwempu. Indlu yabo kwabo inye ikekele. Uphuma emkhukhwini. La nto ungcola abangcola akangcolanga cha nini enimqalisa ngokungcola nokuhlupheka. Akudwele ngumphandle leni ujonga because ningabantu be-status, ningabantu be-pride, ningabantu bemfundo, ningabantu baphakamelayo. Uthi umuntu uba kwangathi unento nimbeka apha kanti kuThixo akabekwanga kwandawo. Angena umuntu asathatha umayiki athi ikhona nekwaphanya notoma uyasibashe umntwana abantu phuma ekhayelisa kodwa athi ayibambe manje athi ungcwele abantu abangenamva phambili abangajobolanga ntoni nayilali Ndizapha ententeni I'm sure 20 minutes ndijonge ifoni yami ekhanda ijonga. Ndifika pha kunomyalezo ophuma emntwini. Ndizawufunda phambi kwenu. Wongeza phaya kwezanto bethe uMongcwele uthe ngoba kumngane bakhe. Anizobiza igama lakhe kuze laswandini. Hayi lo cela imithandazo. Molweni tata ndikubani ngicela imithandazo into zamazembe kakuhle okonda ngena emtshatweni imali andinayo ngisematyaleni andilali tu. Ngicela imithandazo enkosi tata. Ngabantu leshema abacela imithandazo abandifuna lo. Excuse me. Mangani nifika ngixelele. Molweni tata ndingumama udash dash. Niyabona igama likhona ngiqonde ayoxoxa lithi. Mama udash dash yambo. Molweni tata ndingumama udash dash. Uthina udash dash.
namhlanje emini before ndiphangele ndiye ndalala ndabona ngathi phandle isibhakabhaka asiqhelekanga. Xa ndisaxakiwe kwasuka kwamnyama ndawo yonke, kwathetha ilizwi lathi masityhile abaseKorinte besibini chapter 7 verse 1. Ivoice tata ibiye yakho. Ndiyothuka ke ndalifunda tata enkosi. Ayibonto oqala ovela tyhilelwe nguThixo ngam. Andiyazi le nto enam noThixo ishibo. Fundani ke le vesi bangcwele ibonisa le nto endithe kwizintlekele. Lo mbono lo mama yile ntlekele engithethe kuma kuzoba kubi apha eMzantsi this year. La nto eboniswayo andimane sebusweni mangiphathi caba uyandazi funda right in back. baseKorinte besibini chapter 7 verse 1. Yes. Sinawo njengoko lamadinga zintanda masizihlambulule kuko konke ukudwebheka kwenyama. Bazalwane, ndizonifundisa inkonzo eza kuninceda uba nifuna uThixo ahlale nani. Bangcwele nangendlela uAntichrist angene ngayo, umuntu osindiswe uphila kabuhlungu. Sitheni? Sifuthamiselwe imithetho ethe sekuvele kukhona imithetho kaThixo esingayenzi kakuhle. Kwakhona imithetho yelizwe eyenze ibandla lafutheka more, laminxeka more. The church is under severe suffocation. Umzalwane onenyaniso ongaxokiyo bazalwane, akukho lula ukugcina ubungcwele kwezi ntsuku. Sincedwa ngubani? nguKristu. Akukho lula ukuphila impilo engcwele kwezi ntsuku. Yiyo le nto ezozehlisela ngokunokwakho umoya oyingcwele. Otherwise it's not easy these days. Why? Xa bethu sinofunda iBhayibhile kwincwadi yaMaroma chapter 15 la nto ethi uverse 56 and 57 ithi luphina kufa ulamvela lakho, luphina hadesi uloyiso lwakho. Ulamvela lesono kukufa, amandla esono ngumthetho. Babeni, amandla esono ngumthetho. Xa ilizwe liphansi kokungalawulwa nguThixo, amandla omthetho ongalawuli ngokuthanda kwaThixo ongamele ibandla. Once ilizwe lilawule ngemithetho engahloniphi Thixo, abantu abalimala kuloo nto libandla. Because ibandla lifumana uxinzelelo. Kunjalo ke ngoku eMzantsi Afrika, umuntu onyanisileyo osindisweyo bangcwele siyasokola to maintain holiness. Why? Njengoba kunemithetho solid, kunemimoya kakade uPaul ayishoyo ngoba se-Ephesians 6 ethi kunama-principalities, powers and authorities, rulers of darkness and all evil sources of darkness eziphezulu. Then uthi ke ngoPaul le mimoya yile yabamba abani ubani ingelosi isizisa kuDaniel, which means kudala ikhona imimoya lapha ngaphezulu strong yabamba ntoni uGabriel ezise imessage kubani kuDaniel, yabanjwa pa ingelosi yile mimoya strong. Sivana kuthe kukhona lo mimoya ilizwe lethu longezelela ngokuba kuphathwe ngemithetho echase uKristu, echase uThixo, yenza ngoku phezu kwale minithi kwakhona lapha ezantsi. Ngoku sisuffocatiwe, but into ezawusinceda kukuhlala sizihlambulula. Mandenzele ngoku yintoni inhlambululo? Kuba uthi uziqonda uba uyamfuna uThixo but unje, wazi uba kunegazi elaphalalayo eliredi ekumele umzalwane kwezi ntsuku ahlale senza le nto. Yiza ndilishiya nomyalezo inhlambululo. Hayi mfana wambuza into njani.
Yes. Yintoni inhlambululo? Bangcwele, ungapheka phezulu le. Ungapheka ngokomncolo. Xa uthandaza ungahlambulukanga, ufana nomuntu opheka phezulu kwefish. Wonke umuntu othandaza engazihlambululanga kuqala, ufana nomuntu othi emdaka enje afaka amanzi abile afaka umgubo phezulu kwefish. Uma ngaba awukwazi ukuthi xa uzopheka ipapa okanye ingqusho ufake phezulu kwembese engcolileyo, ukuthandaza ke nqwa okanye isitya esingcolileyo, if uyakwazi ukutya phezulu kwayo, ukutya kwa izolo elinye sekumuncu uzophaka ngoku. Uthatha isitya sayizolo elinye esimuncu uphaka ukutya. Umuntu othandaza engahlambululanga ufana nomuntu ophaka kweso sitya sinjalo. Ngophi lo Thixo onokuvuya ephakela kwisitya esinuka ifish? Singabantu bangcwele, sona ngokucinga, sona ngokuthetha, sona ngokwenza, kodwa ndizonibonisa into ezawunceda ibandla lam namhlanje, kukuhlala umzalwane ezibona uba ndingumoni Thixo, kodwa ndicela uzele inceba igazi lwenina wakho malindihlambe, lindihlambulule, ndibe nomzimba ongcwele. Uzobona uba uzokhawuleza na umavuthe-vuthe. Kuthini oku uzothanda? Ebantwini khona umuntu athandaze i-10 minutes, akunzima usafaka amanzi lo xesha sayithambisa. Ngeke ukwazi ukuthandaza kunje. Ngeke ukwazi. Ngeke akuve uThixo uthandaza phezulu kwefish. Yanuka. Novela umdala. Khohlamba khehla. Isono. Siyahlanjwa ngegazi mhlawumbe. Xa sihlambulula senza kanje, uxela izono zakho ubani kuThixo. Ungafihli lento ebangcwele, suyifihli into. uThixo into uyazi usezoyicinga. The book of First Chronicles chapter 28 verse 9 kuthiwa wazi ukuyila kwengcinga zethu, ukuyila, which means lento uyicinga sekudala yena kubona uba uyenzile. Athi kwi-Isaiah chapter 65 verse 4 uthi engeka 30 sendisazi. Abolahlakele phandle uphinde ungayigqibi emavuthe nababona uba umuntu njengomuntu avela angene emthandazweni athi ukuthi Thixo vele uthuka ukuthi uyamnukisela ngesona sakho. Wona ugaba loThixo. Khona ngonika abangcwele. Ucubona ngoni? Umoni lo. Kuba lo bangcwele. Kuba lo bangcwele kubulo. Sisoni esi. Nibona nomuntu kwenzebenza kangaka? Do you mean ufana uThixo undisebenza kwanti nahlala ingcwele? Ngingumntwana ingcwele never. Never. Sumphosi lo mkhulu nabo bonke. Uthi Peter andilolungisa. Andilingana kwa noKristu. The moment uzibona ngathi ungcwele, umkile kungcwele. You rather uzibone ungcolile ungangcolanga, because prevention is better than cure. If uke wazibona ugqibelele ukudlela uSathane. Mina bangcwele kuthi ukhanisebenzela kakhulu emandleni le ntele enqala le 7-8 poles ukugcwala uphile ngaphandle enzile iziqwengu uThixo. Nanga bayayazi eziqwengu uThixo kuze izilima kuze abantu abanjani ababhizi abantu abangafani bantwana bafumana amawele. Ndiphuma abangcwele kulo msebenzi ndibilile ndingene emotweni yamantshini okutya. Ndingene emotweni ndifike kwami sisale ukuthi ndivala umnyango. Umfazi uphi baphanda abantwana phali enkozweni enkulu. Ndingene endlini yami ndithi Thixo ngubani odumsebenzise kanje? Yini Thixo? Ndakwenzela ntoni Thixo? Yintoni Thixo umoni onjengam? Yintoni le Thixo eyenza ndithande ude wenzela imangaliselo ngaka ndithi ndodwa ndimbuze ingaba Thixo uzophinda uyenze laa nto
yini Thixo ingaba Nkosi umkile kum ugqibele Nkosi ukwenza nathi uyenza kusemini ndiphinde ngohatsha ndiyochitha inkonzo late andingena ndibe ndingaphezulu kwasemini why usuko gada xa uThixo ekusebenzisile wazi ba awunamandla sozube namandla wenzelwe inceba ungabaphakamela abantu bakaThixo ubuyele kuye ozithobileyo ndamphakamisa kodwa osiphakamisayo sakuthoba imfihlelo yami ndihlala every day ndisenza le nkonzo andinaxesha ekuseni emini emalanga ndona ngokucinga hayi ebona sihlele edolophini thina mna ndihlele edolophini iyokhuthe Mthatha apha intombi ephuma kokwayiqonda uba namhlanje ndiyofleta edolophini ndiyindoda mntu endiyo phuma inkazana iyaza namhlanje ndiyofleta kwa uyeza nawe indoda kuphela ivesi xa seyithe qhip kuphela ivesi yo kuze nomfundisi azikhonza nomfundisi ingcinga ndiyindoda ndine-hormones ngondisisweyo ezithi kodwa bekumele uba noko kajajanga edolophini thina madoda siwiki emehlweni ayinampostile lento ayinamprofethi lento ndiyaweka bathi hayi awukagugiselwe bayaxoxa unless liphenwa yazi nsindiso soziyephi kufihlwa inyaniso bangababini ekhulwini abantu abangavakalelwa into oyindoda inkosikazi ize phambi kwakhe because akunxitywa nini niyafisha uthi uphume endlini komatheko namhlanje nongafumani indoda no jonga sine self control sevala abantu abam sinantoni andizokuproposa andizokuplida because ndine self control kodwa ingqondo yam uyideleshile ngesimpondo andizukuxhasa kodwa ingqondo yam uyideleshile umtholi waqonda uba ukuze ivangeli ayidede makenze nina ninxibe careless because uyazi uba into eyindoda idaliwe inguhlala zincane sifane ke thina ke ngenxa kaKristu sihlale sizibambe kodwa yona indoda inguhlala azincane Umazaban sihlalo walathini sisibambe ngenxa inhlobo manje usizibisa ngayo sincede lo ne self control igama layo kodwa ingqondo yami uyideleshile unxibe kanjani wona sikhushwe zonke indawo zingajongi ukhona indawo zomanje efuna singabonwa ngabanye abantu funeka ibonwe ngumuntu wakho qha entice umuntu wakho xa ngofuna entice kwamuntu oyindoda ufuna sithini uthi phepha lo uthi xa mangajonga uthi ujonga but nanko umuntu uzohamba apha kanti uSathana wajika wabona uba hey hayi ngomadododo namantombi exesha yarhala wafesa isigolo into befite bomntwana uthi xo ubethani zokuphima kwesifathini size isigolo sonke ngoku because I say komadodeni qha hey yosula
ulele wese amantombazana ayazicelela. Hayi ushonina so bayidolobheni bayazicelela. Sina ulambisa ukuthi mayithethe inyaniso into yenza baba weak abantu abasingisweyo nifihla too much ibinitya ikonsile noyibeka ngicobani thela ndiyazi ngoba hayi suka akagugisela bayaxoka nditishala mna ye-math and science. I know umuntu from esengumntwana ndiyachaza le situation ngokubaleka baxa umesengu uzomenza nesitayi. Ndihamba ngomntu angakhanga wascience ukuthi hayi une-theology. Yeah, no, do you know a human being? Have you studied a human being well? Iyayazi into yokuba iqala ntoni ama-hormones athini uphikise mna ndisindisiwe ndine-science wona usindisiwe awuna-science. Uzoshumana ntoni because uzobalimaza abantu. Umuntu uzosindiswa acinga uba xa usindisiwe khona ithi thiki abakwathi ithi thiki abakwathi ithi thiki hayi mani buyumva mosikoza andikasindiswa mna kanti ithathwe ngabantu abangasho uba ike ithi thiki qha ungarespondi ithe thiki ukhusela usana ithi thiki uyindoda nje qha ukhusela isidima sevangeli. Ukoma Thixo wambawuthina abantu senze izibiseka lethu ukoma Thixo awurhamuthe po sengiyaqoka bojo umuntu osenzeke uyanikela sengiyaqoka. Emmanuel, do you know why besiyo abantu abasha? Do you know why besiyo abantu abasha abazidinga ezi zinto? Lento endiyithetha apha ithishwe esikolweni kwa-LO. Nifihle phaa ezicaweni ngathi le nto ayikho. Abantwana bayifunde eklasini uba umntu ongutata unale yenza leyo. Bangaka abantwana bayithishe LO. Nina apha nifihle amakhubo kodwa isikolo niyavezwa. Mazithethwe ecaweni ezinto bangaziva ngaphandle ehlabathini because ecaweni sibafundisa sibalumkisa ehlabathini bafundiswa amboyenza. Uba ngabe icawe ayisitishi le syllabus i-LO abantwana bethu izositishela rongo. Yabona ntisha abantu abasha bayidinga ngo abantwana babenza izinto abancane abona ama-cellphone babukela i-blue movie don't ngithi ntoni pornography i-blue movie yalethi i-blue movie thina pornography bebangaka ingqondo yomntwana ongaka igcwele iphono ehamba nje seyilaqasa. Umntwana omncinane into ayibonile ufuna ayoyilinganisa kanti uyenza ekisenzonke. Mazitishwe ecaweni ezi zinto zitishwa kwi-LO esikolweni because esikolweni sometimes itishwa ngutitshala ongasindiswanga athi ambani uyitrayish. For instance sinqanda apha abantwana uba angezindlwabe. Hayi ngiyatisha siyanqanda uba umzalwane makangezindlwabe because ilemaza umoya lanto yendlwabe kuthiwa phaya i-health yenzeni kwa-LO kuthiwa ndlwabani ecaweni kuthiwa ntoni sathana loo nto indlwabe. So ukwangabe ecaweni asiyilungise indlwabe kodwa hayi i-health kusho utishala usindisiwe lo tishala ukuthi indlwabe health. Kodwa imikhuba ndishima imikhuba ne imikhuba bayayazi abantwana behleka nje ufika phaa endlini besivalele ephako one nodwa sebusuku abalele
Ufundiswe kwa-Sunday school the bad effects about pornography. Lisekhona bazalwane, ndinifunza ntoni? Ukusihlambulula. Cleansa yonke into oyicingileyo ne kuThixo ngegazi labantu likayise. Intambulo bangcwele kukwenza lento. Ususa zonke ezankokho. Ungaphakeli uThixo ngembiza nenkoko zesigwampa, upheke isidudu nesigwampa. Because awurepeti, awusihlambulule, upheke enye phezu kwenye. Bangcwele ukuze imbiza ibe right. Chitha amanzi emthandazweni. Awukazi uthandaza usangcolile. Uzawuva uthi onexesha. Khona umuntu ongasona bangcwele. Antoni mina? Andinifundisa ingam. Asivaleke. Nhlambululo. Ndinishiyana ntoni? Ayisosono sibonakala kuphela khona esesiningi ukuva. Khona isono esinempondo. Kukhona izono ezinempondo, izono ezinengqondo. Kukhona izono ezingqukuva, izono ezisilent. Discuss is silent, umona. Inhlebendwana. Ukukhohlelana, ukuxabanisa, ukuphixanisa, zizona esithulele. Yingozi isono esingqukuva. Yingozi isono esilent because usidla or usenza ngathi awubona ngathi uyakubona uThixo. Noma silent, noma sinoise, sisono cha siyayithintela insebe zokaThixo, siyahlanjulukela isono. Ndiyazithanda ezinempondo. Ingayisele mosiphondo sakho. Umbona ngempondo ngoba ayiwe yami. Izimpondo ezi isavela apha yamqhele empondo. Yebo ichithini thanazo yami. Bayitshaya umuntu sigarethi uyasibona emlonyeni zimpondo, ha? Nomithi uyasibona isisu zimpondo. But umona inhlebendwane uthuku ukugxekana omisindo zonke into zingabonakaliyo zezona zingozi ezifuna uba uye kuThixo umcengo. uThixo uyacengwa uThixo kwezizono ade akuncede. Amen. Thatha levalile. Bangcwele cela wonke umuntu ebendiphulaphula andive ndoyenza only for 5 minutes ngenxa yexesha. From 2017 ndishumale into enye indidla indihlupha ndandikutyhila apho kuchapter 6 Genesis yehlisa noko kuse-right ezinto I think half past. Bangcwele ndizovalisa ngalo myalezo ndivile uThixo uthe mandishumele ngantoni ngomkhombe. Since 2015 in fact into yami iqale ndingcoba umntana apha umntwana moyelela umntwana apha. That's why ndizoyichaza apha le nto. Umntana ibhokisi yomntana uyilele apha wayelapha umntana ndimngcwabe lapha kule ntente apha ekhaya. After then wathi uThixo wathi mandilumkise ilizwe, ndilumkise ibandla. Uma bathe bandiva abantu uzawuluka ngelishwa ibandla landihoya, urhulumente akandihoya. Wathi uThixo ndiqala ke ngoku ingqobo yami ye7 years eSouth Africa ecaweni nakurhulumente. Yaqala ingqobo yakhe 2017, 18, 19, 20, 21. Ngo-2021 uThixo ngoku ndibuleleke kakhulu. Mandithatha abantu bonke abandivileyo ndibafake Emkhombeni kuba unokume eSouth Africa ngo-2022
last year mamela ngicela uhle ndiyavala ngale wathi last year manje shumela ngonogumbe wathi ke ngoxa nje ngonogumbe ndingunowa unowa wakha ntoni umkhombe engahoywanga ngabantu bemhleka wahlekwa iminyaka unowa eliyuza lento kanti uzosiza imiphefumulo embalwa ufunda mntanami Genesis chapter 6 from verse 13 verse 13. Wathi uThixo kuNowa, isiphelo senyama yonke sifikile phambi kwami, ngokuba ihlabathi lizele ugonyamelo oluphuma kubo. Uyabona ke ndiyakubonakalisa bona ndawonye nehlabathi. yes Zenzele ke umkhombe ngemithi yegofere. washo nanku umuntu maneza ntoni umkhombe xa ibona abantu abandihoyanga wathi for abo bazokuhoya ndifuna uzenzele umkhombe ukuze bonke abathe bangena bakuva basinde kule nhlekele Uwenze izindlu umkhombe, uqabe ngaphakathi nangaphandle. Joka xa upho ndiwenze izindlu ndingafokasi kule cawe yami xa ndokha umkhombe ndingafokasi kwi-Christ body which is my church ndivulele zonke inkonzo amakamera ngamakamera phi Emkhombeni different churches ibandla phi Emkhombeni yeah Ngebitumene wenje ukuwenza bube ngamakhulu amathathu ekubhide uqabe ngaphandle nangaphakathi iklento xa uqabe uThixo apha Emkhombeni wenze shoba ufaka umoya ingcwele kungapenetrate imimoya ingene ngaphakathi yeah ubude bomkhombe namashumi amathathu ekubhide ububanzi bawo namashumi amathathu ekubhide ukuphakama kwawo. Verse 15 that. Yeah, part of verse 17 or 18. Verse 17. Mnake uyabona ndihlisa unogumbe wamanzi ehlabathi. Bangwatsho ngani emveni ba uThixo wehlisa unogumbe wazisola uThixo nebona i-rainbow ingekho i-rainbow uThixo wayenzana ukuzikhumbuza what ndizawubeka umnyama rainbow so that xa ndibona i-rainbow ndikhumbule uba ndabulala abantu bam abaninzi ngonogumbe ukuze ndingaphinde ndibabulale ngolahlobo. Mamelana ithi loo nto njengoba wavala uThixo ukufa ngamanzi akakuvalanga ukufa ngale ndlela yelgame wavala wathi unogumbe wamanzi amanzi ubuninzi bamanzi nobuninzi bemiphefumulo buthetha uba lo nyaka unogumbe walonyaka kukufa okuninzi kwabantu abangafunanga ukungena Emkhombeni uNowa ondim esashouta ethi izani sonke indoda seJerusalem siyabunxakile abantu bawoyicawe zabo bawoyiservice neprograms ecawe zabo dabulaleka kuma-radio stations kuma-seminars abefundisi I remember eMthatha bekwiGaladina ndenza i-box of my prophecy ndabanika one by one zalala. They were busy with iGaladina, but namhlanje where is the Galadina? Nilumkele ukubambelela kwinto somzuzwana niphoswe yona wokonakalisa yonke inyama enomoya wokuphila kuyo ephansi kwamazulu konke okusehlabathini kuya kuphuma umphefumulo. Yeke mina chapter 7 ke ngokufunda up to verse 4. Verse 1. Ngoba ngotsho ngani ngumvali likhamba lami
lo mvaleliso elithi ndicela wonke umuntu othe wandiva namhlanje angavalwa ngaphandle umkhombe so usendleleni already but abantu belale yami ndithe mabangaboni kusihla inhlekele bengazi that manishiye emthatha banganiphulaphulanga indaba yabo kodwa yami lani mayazi ba unogumbe wezifo unogumbe wokufa uthulu ongaphandle komkhumbe angamsolo uThixo ndiyabasiza labantu malelana abahlelo zendlu zabo abazi nowathwetha shame isihloko sithi unogumbe wathi uYehova kuNowa ngena wena nendlu yakho yonke emkhombeni sengithi ngoku othe wandiva waguquka ngena emkhombeni usinde kulenhlekele engaphandle komkhombe zizililo zinyembezi kubi indlala phandle komkhombe kubi ndizothi xa ndivala intente ngenani emkhombeni ngokuba ndibona wena ilungisa phambi kwami kwesisizukulwana kwizinto zonke ezizithozini ezihlambulukileyo thabathela kuwe ngasixhenxe verse 4 kuba zisesixhenxe iintsuku ndize ndinise imvula ehlabathini. Okay, i7 days yayiqala nge1 kaDisemba. I7 days kuNoah, i31 days iMadikiza. Wathi uThixo wande kunika aMadikiza 31 days is because ndifuna abantu bami abangayivanga lento bayive. Ndaya koNgcobo, ndaya motor stations, ndalusikisiki ngathi Thixo ongandivanga lityala lakhe. Njengoba ndishumayela lapha ngoku mninzi umuntu ondibukeleyo. Njengoba ndidlala lapha nje mandibukele ndidlala ndibukele abantu eGauteng oBloemfontein koKapa PE Natal njengoba silapha sibambalwa thina as compared i-viewers ngoku esijongeni kulanda ithi lento ongandivanga etenteni waze wandiva kuFacebook undivile ndinetya ukuyiva kwakho into enje uthule mna obethunywe nguThixo ndinixelele ukuthula kwenu baze bashabalale ingxaki ikuni ayikho kuMadikiza ndiyavala ningathuli ngalento abantu bangafika nebengazi njengoba sekuni ndifuna bayenzeka nithi ubetshile yintoni ezokwenzeka yintoni kunento nezoyibona kuzoba kudala kukhona uphikano olukhulu lwezepolitiki angazukwazi urhulumente ukulimanage masses versus the government national looting in South Africa emveni koko zobuya ingqondo sifunana phakamani bona izwe lako wethu uxoleli sono salo ungatholi kumbo yakho makeve ndifuna banjalo mahaba umuntu uthi ngena Noah nendlu yakho uzomela ifamily yakho apha ndiyavala sinde wena nendlu yakho ngena nemkhombeni namhlanje siyagoduka yala Nkosi singade
Molweni bazalwana baSaphukanduku. Abo bantu basibukeleyo ku Facebook. Singabashina. Wena obukeleyo kulondawo kuyo. Ngisekhaya eSaphukanduku. uThixo uthethile ngomvulo. Wathi bangadlala abantu. Wenza ubukumkani bakhe ngokunokwakhe. Udestroya ubukumkani bomnyama ngonogumbe. Bona izwe lakho wethu utalungalishana ngicela umthembu bazomelelana njengamadoda lendawo cause khona abantu abangazi bakwenza kanti nabadlalayo ngenxa yelale yami ngicela ukuthi umthembu nophuthi inkosinathi umntwana omngoni bakhona beqongeni bame baxhaphisana zabo ngenxa yelale yami qawule bantwana mama bona izwe azomela ikomkhulu labakwena cela umzala uThixo azomela ikomkhulu labakwena azomela ikomkhulu labakwena asinde ubukhosi bakulo makhulu ndizele ubukhosi basekhaya ronde kumzulu nasebakhosini ngifuna xa ixhoma izandla umzalo kwena lo inkosi le amen umele bonke ubukhosi babukwena yoqhina kwafite emaqhozini ngenxa yakhe mzala ungazejeni ungazejoka umzala abantu bekwazi ndithe uThixo umzala uzobona hleze niprofeta wena njengoba ilali bikwazi hleze uhlebe kwazi ngani izophithwa nguwe njengoba uxhoma izandla zakho umzala uThixo kajonga ntoni mphandle ndithe mna i-challenge abantu baye bajonga ugcobani ugcobani namfaneleko akanamkhitha akajongeki phathi ugcobani wabethe emente okabantu kaThixo ngoku uThixo udiniwe ngabantu abajongwa ngezenzo zabo uzothatha umuntu obethengisa umzibelane okanye umuntu ebelala namadoda onke athi ndi anamsebenzi nomzimba wakhe ndithanda inhliziyo ndiza kumlungisa abe ngulomzekelo uThixo udiniwe kukuphakanyelwa ngabantu abaliftayo baphakamele kwa uThixo ndizoprofeta apha elalini kuzozalwa emva kwalentente abashumayeli abazoyibamba isalvation njengoba ndiyibambile ndinconyiwe izolo before sithandaza benisebharini izana ndiyaxoka ayindibonile mzana ubuza ntoni lapha haleluya yabancane umajor ubamlizwe usukuthe nomakhala ukhalulo no the bull umbulelo ndikho lapha eshibheni bathi yabona mfowethu mntanami shubulelo nomajor sekujongile indlela ongazange wasicaphukela ngayo sisele utywala sikhula nawe kodwa zange usonyanya
kutyishi ukuphambi kwam nam ndidlulise qha ndifake ku why ndibatsala ukuze babone uba andibonyanyi hleze uThixo uzawusebenzisa bona ndisuke mna ndibonyanye babize ngento bazidlayo kanti uThixo uthi ke ndisusa kwaloo ntwana bendimnike yona uphakamele abantu bami so obamlizwe izolo indlela babonge ngayo ngale ntente bathi siyangena phana basingcilile kuzange uthi isidangwa phandle because ndabizwa nam ndibudlile hleze zolanda babudlala uThixo ilande yam ayisikele uThixo ilande yam ngeli xesha lale ntlekele ayenza lenceba xa ngizana zakho wonke umuntu amadolo kweli lizwe maka Ngicela siyenze le ngoma ithi amadolo azawugoba ake sigobe mangcwele sicela siguqe nje sicela uThixo xolo matabama akuguqwe sicela ukuthi noma bese igcina balelale akazenzele inceba kuthiwa uyona wayithunywa Niniva bathi abantu baseNiniva bakuzila ukudla wathi uThixo andubasayibethi Niniva ba abantu bam bazithobile kum athi uChronicles 2 chapter 7 verse 14 ukuba abantu bam abizwa ngegama lam bathe bathoba kum bafuna ubuso bam mna ndinguThixo ndiyakuva ilizwe labo ndilixolele what if uThixo la verse uzoyenza ngesaphukanduku umwana wami kokuba nobe izizwe khange zandihoya kodwa oku nje kwelane yami God have mercy ngesaphukanduku sonke ndiyazi bakhona abantu abangayifuniyo le ntente kodwa ana ngabo Thixo ubenza lenceba masithandazane sonke Thixo ndivala intente yakho namhlanje esaphukanduku ekhaya naba Thixo abantu balelani ndibona usizi Thixo wami inhlungu zabantu abathi Thixo siyazithoba kuwe sicela uxolo siyazithoba kuwe sicela uxolo Thixo ndima egameni lenkosi yami uYesu Kristu ngelali yami ifamily yami Thixo sele ugqibile ngayo yona ndayimela Thixo ifamily yami yakwaMadikiza yonke nge-22 kaDisemba 2021 ndiyagqiba ngayo Thixo ifamily yami yakwaMadikiza ngoku Thixo wami nansi ifamily yam Nkosi yaselalini ilali Thixo esaphukanduku ngenxa Nkosi uba inkaba yam Thixo yawela kulo mhlaba wenzela inceba umhlaba Thixo kwasisaphukanduku bathi abantu bakho bonke Thixo wami nababukele Nkosi kwindawo bakuzo bagobe Thixo wami nabo begobela ifamily zabo begobela indawo zabo Thixo kuthi kanti ngalomhla wesithandathu Thixo kunyaka wesithandathu ngomhla wesithandathu uzoguqula izinto ebezingezantsi zibe ngenhla ebezincane Nkosi uziphakamisa qalisa Thixo ngoku bonakalisa ukundithuma kwakho emhlabeni bonakalisa Thixo injongo yakho ngobomi bam ngempilo yami
ngesisiprofeto eMzantsi Afrika nase-Afrika yonke Thixo egameni lenkosi Yesu Kristu ndiyazithoba nam Thixo kungandiphakamisi Thixo ukwenyulwa nguwe kungandiphakamisi Thixo ukukhethwa nguwe Thixo ndiyathoba nanamhlanje Thixo wami ndiyaguqa phambi kwakho Thixo ndiyazithoba kungathi Thixo ukundisebenzisa kwakho ndikwenza iqhamu ugcobo lwakho Thixo ndingalenzi iqhamu igrace yakho Thixo ubabalo lwakho Thixo othe ludonele lungandigezisi Thixo lungandenzi indodela abantu bakho ndincede Thixo uba ngaba Thixo bese ndibaphakamela abantu bakho ndingaqondi ndicela uxolo Thixo ndicela uxolo Thixo wami uba ngaba ipride ibisela indingeni kodwa mawundingaziqondi mayithi Nkosi xa iwale ntente kuvuke Nkosini ikharetha kaKristu ngaphakathi kwami ndicela Thixo undisebenzise ngathi yaqala Thixo ukusebenzisa umuntu emhlabeni kuze Nkosi ibandla lakho ozakhwela lona Thixo ndibe yenye yeankile ndibe yenye yeepillars Thixo ozawuvusa ngazo ibandla lakho neziphelo kuze Thixo kuzukuse wena wedwa ngabantu bakho ndiyabulela Thixo nali ikhaya lam Thixo naku umzi katata nomama Nkosi ndishiya wena kweli khaya xa ndihamba ndiyemthatha Thixo ndizohamba izizwe ndizohamba amazwe ndizohlanganisa iAfrika Thixo owathi ngotata uBhengu Africa back to God sisemanyathelweni Thixo ombono wesicaka sakho utata umfundisi uBhengu masingafi Thixo iAfrika yonke ingabuyelanga kuwe vusa abanye Thixo benhliziyo yakho vusa abaninzi Thixo esizawubambana nabo ndiyabadinga Thixo abantu balombono wobukumkani bakho ndiyabadinga Thixo abantu bomzimba esizoyibamba Thixo le gospel singacompete sicomplementana kuze Thixo wami ibandla lakho lesiphelo lokhelwe Thixo phezu kwefoundation yabapostolo Thixo abonyulwe nguwe for this earth for this world in the name of Jesus enkosi Thixo wami usuku lonke bawo ngenxa lenthethe ngenxa Nkosi yesevisi eziqhutywa apha zonke Thixo wami malungabusaza kum maliye kuwe in advance in Jesus name amen bangcona ndiyakhona uba ikhonto eyenzekileyo Thixo nisikelele bazalwane bami bendiqhana masophuma ebusuku hayi uThixo nisikelele Fokamuni noma nilapha mzala uba ninamazwi nani okubonga uThixo ngenxa yelani ningathetha nje njengamadoda endawo amazwi nje okubonga noma ukhoya apha sivala ngombulelo ngenxa yelani lethu uqolo lwenkosi malibe nabantu ebunyanisweni nanjengoko ethe ubhuti tata uMadikiza ubhuti tata uMadikiza ethe masime egameni lamadoda lelali simile eneneni kwinto yonke eyinto yokuqala ubukho bakhe kulelali siyambulela into ayivezelwe ngowamdalayo okanye owamgcobayo
aze azoyiveza elalini yakhe eyilumkisa ilali yakhe siyayibulela sithi siyilelane nakwindawo eyindawo ayakuyo apho eyodibanisa khona izizwe ngezizwe ize afike phaya into eyinto yokuqala ayazi into kokubana emva uyishiya ilali yakhe eyingcwalisile hayi eyingcolisile uyishiya eyingcwalisile uyilumkisile ngazo zonke indlela akwaba naphambili phaya angafika esebukhali umfana kaMadikiza. Siyabulela nomcoko siyilelale. Enkosi. Nomgcobo kweli.